Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen, mreḥba s wigad i d-yernan. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigad i d-iǧǧan les commentaires, i wigad i yi-partajin, i wigad i yi-ɛawnen i wakken ad avansiɣ ɣer zdat. Kula ass-agi tewwi-yawen-d la recette tajdidt. Kemmlet la vidéo yid-i, ad teẓrem d acu-tt la recette n wass-agi. Am akka tettwalim, ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n temtunt, la recette-agi d tajdidt, balak aṭas ur tt-nessin ara. Ncallah aṭas ay yesfaydin si la recette n wass-agi. Wigad ur nesɛi ara lfurat-nni n wuzzay, am neɣ deg ssewwayeɣ nekkini tamtunt, kula tewwi-yawen-d l'astuce nniḍen. Ad teččem akk tamtunt yelhan, tamtunt akk yeqqaqen, tamtunt bninen, surtout s les plats-agi n ccetwa irkelli ttḥemmilen lḥaǧa n wexxam. Kemmlet la vidéo, ad twalim amek ad twejdeɣ tamtunt n wass-agi. Di la recette n wass-agi neḥwaǧ awren, neḥwaǧ lfarina, neḥwaǧ aman tièdes, neḥwaǧ iɣes n temtunt, neḥwaǧ lmelḥ, neḥwaǧ taɣenǧayt n sskeṛ. Ẓriɣ ma nniɣ-d zzit neɣ xaṭi, neḥwaǧ snat tɣenǧayin. Dagi tura ad ṭṭfeɣ awren-nni, ḥwaǧeɣ sin lkisan, nekkini ɛemdeɣ ktayeɣ-d s lkas-agi. Kenwi ṭṭfet lkil, ma tebɣam la quantité tameqqrant, semɣret lkila. Macu ilaq ad tkemmlem kan s lkila-nni segmi tebdam ma tekfam. Atan bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ dagi sxemmeɣ awren arqaq, nniɣ-d sxemmeɣ sin lkisan n wewren. Ad s-rnuɣ, am akka tettwalim, taɣenǧayt n sskeṛ, taɣenǧayt n yiɣes n temtunt, snat tɣenǧayin n zzit, wa s-rnuɣ lkas akked lkas-nni nniḍen ur ttaččareɣ ara d aman. Tebɛet kan ama d taggara, ad tfehmem kullec, axaṭer amek teẓram irkelli nekkini leḥḥuɣ s leɛqel, ur ssefhameɣ-d s leɛqel. Dagi tura ad as-rnuɣ lkas amezwaru n waman, amezwaru-nni ad yačar ama d aqemmuc, ma d wis sin-nni ad s-xaṣṣaɣ ciṭṭaḥ. Voilà, amek ad twalim. Ad izad ciṭṭaḥ ɣef nnefṣ, mi ur yettačar ara. Ad t-smireɣ akkagi. Après nekkini sxedmeɣ lebra-agi mix. Kenwi tzemrem, win ur nesɛi ara wagi neɣ ur yebɣi ara ad t-yessexdem, ad yessexdem amixeur normal. Daxel umixeur. Voilà, mačči d abatteur, d amixeur. Win ay yesɛan la lame, ad tesxedmem, wa terwim très bien. Dagi win ay, semḥet-iyi. Dagi win ay yesxedmen wagi, ad yerwi kullec s tɣenǧayt d'abord. Nekkini truḥ-iyi anda akken i terwiɣ. Ad terwim d'abord kullec aman-nni akk ad txeyḍem s tɣenǧayt, i wakken ur ken-yesɛettib ara ma txeyḍem s lebra-agi. Donc ad terwim akken i waḥed 5 minutes u ad tḥebsem. Dagi ad tkemmlem arwayeḥ alamma tewweḍ, twayemt, dayen tewweḍ la pâte-nni-nwen amek i ilaq ad tḥebsem. Tura twayemt la texture-ines, akkagi ilaq ad twayemt ccɣel am llesqa ccɣel, amek ara wen-d-iniɣ, mačči am teɣrifin, ad iɛeddi ciṭṭaḥ ɣef teɣrifin, ad yaẓay, mi ad d-iffeɣ ccɣel yettmenṭaḍ akkenni, voilà, mi yewweḍ akkagi ad tḥebsem, Surtout s le mixeur ad wen-d-iffeɣ xir u xir, axaṭer ay yeddawar s yebɣi-s, mačči am le bras mixé, kečč ay yettdirijin. Donc win yesɛan le mixeur axir ad yessexdem amixeur. Dagi, nekk dagi rriɣ-as taɣenǧayt d nnefṣ lmelḥ. Mi txuṣṣ-iyi ciṭṭaḥ lmelḥ, ad wen-d-iniɣ xas rret-as taɣenǧayt, ur ttkukrut ara. I la quantité-agi xedmeɣ nekkini, ma kter, kul yiwen ad yerr ɛla ḥsab la quantité ixdem. Dagi daɣen, mbeɛd ad nejmeɛ kullec s la farine. Acu la farine, amek i wen-qqareɣ kul ass, ttarrat kan ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ. Dagi normalement nekkini tewwi-yi afenǧal-agi akked tɣenǧayt tameqqrant lfarina, neɣ lukan i ččureɣ mliḥ mliḥ ama d aqemmuc, ad iniɣ afenǧal kan i d iyi-yewwi. Donc ad tt-jemɛeɣ irkelli. La pâte-agi ad wen-d-iniɣ, ilaq ad tt-teẓẓaẓayem, ilaq ad tili d taxfafat, ccɣel ad tt-tmelseq deg ufus, i wakken ad wen-d-teffeɣ temtunt-nni d tayqaqt am yeqṭen. Kemmlet kan, walit la vidéo, nniɣ-awen ur ttṛatit ara wa d yiwet n l'étape, i wakken tamtunt-agi ad tt-tṛayusim irkelli, ncallah. Mi smeṣyeɣ tamtunt-nni amek ilaq, ddmeɣ ciṭṭaḥ kan n waman ad ssixseɣ ifassen-iw, i wakken kan ad qeɛdeɣ akk la pâte-nni, nekkini ttḥemmiɣ ad tt-qeɛdeɣ, ad tt-txebḍem akk akkagi d axbaḍ kan, juste akken kan ad tqeɛɛed akk la pâte-nni, wa s-terrem aɣummu, wa tt-teǧǧem ad tayi, akken i waḥed 5 minutes, uɣayet-d ɣur-s, awet-as taruẓi, ccɣel i wakken ad tqeɛɛed mliḥ la pâte-nni, umbeɛd ǧǧet-tt ad tayi i tikkelt nniḍen. Amek i wen-d-nniɣ dagi, ǧǧiɣ-tt testeɛfa 5 minutes kan, uɣaleɣ-d ɣur-s, i wakken kan ad tt-qeɛdeɣ irkelli, axaṭer mi akken i tt-rriɣ la première fois-nni, ccɣel ur tqeɛɛed ara. Tura ilaq ad tt-xedmeɣ amek ara tuɣal akk lisse, umbeɛd ad tt-ǧǧeɣ ad tayi i tikkelt taneggarut. Tagi mi tuyi temtunt-nni-nneɣ i tikkelt taneggarut, tzemrem ad tt-terẓem ama sin iberdan, dɣa dayen, ur s-dipasim ara, ma ulac ad d-iffeɣ akk yiɣes-nni, u ad tettraḥ d tasemmamt. Nekkini dagi ttḥemmileɣ ssanuǧ, dagi kul yiwen amek yebɣa. Rniɣ-as ciṭṭaḥ n ssanuǧ. u ad tt-qerṣeɣ ar daxel n ssniwa, i wakken ad tt-awiɣ ɣer lfur ad d-teww. Ṣafi, dagi ad s-rreɣ akk ssanuǧ-nni, ssekcmeɣ akk ssanuǧ-nni. Heggaɣ-d aman ad sɣesreɣ ifassen-iw, bien sûr. Mbeɛd ad tt-rẓeɣ irkelli, ad ṣubbeɣ aggaḍ. Umbeɛd ad tt-rreɣ ɣer daxel n wewren arqaq, ur tt-ttarrat ara s awren azuran, axaṭer namuc tiqcert-nni sufella, ad wen-d-teffeɣ d taḥercawt mliḥ. Ṣafi, rret-tt ar s awren arqaq. Dagi kkseɣ-tt-id seg uqedduḥ-nni, rriɣ-tt-id ɣer le plan de travail, akken ad wweɣ amek ara tt-qeɛdeɣ irkelli, akken ad ssekcmeɣ akk ssanuǧ-nni ar daxel. Après, ad tt-xedmeɣ d la boule, u ad tt-awiɣ ɣer daxel n wewren-nni arqaq. Dagi, sxedmet amek i wen-d-nniɣ, awren arqaq, i wakken ad wen-d-teffeɣ lisse sufella, ur d-teffeɣ ara d taḥercawt teqcert-nni sufella, axaṭer ma yid di lfur, namuc ad wen-d-teffeɣ d taqurant. Voilà, dewwret-as akk awren si kul lǧiha, i wakken ur tettenṭaḍ ara daxel n le plat. Dagi, nekkini xtareɣ ad tt-xedmeɣ di le plat ameqqran, akken ad tt-xedmeɣ kan ɣef tikkelt taḥbult. Kunwi ma tebɣam ad tt-txedmem akk d tiqerriṣin timecṭaḥ, dinna kul yiwen amek yebɣa ad ixdem. Dagi rriɣ-as akk awren i le plat-nni i wakken ur tt-yessaq ara. Umbeɛd ad d-ddmeɣ tamtunt-nni neɣ la pâte-nni, ad tt-rreɣ ɣer daxel n le plat-nni, wa s-kkseɣ akk zzayed-nni n wewren. Après ad tt-ǧǧeɣ ad ters ciṭṭaḥ, ilaq ad tt-teǧǧem ad ters ciṭṭaḥ i wakken ad awen-telḥu. Nekk dagi ǧǧiɣ-tt ters ciṭṭaḥ. Tura ad kmaṣiɣ ad tt-iṭaliɣ akk di le plat-nni. Ur tt-txeddmem ara d tazurant mliḥ mliḥ, namuc ad wen-d-teffeɣ akk d irekti daxel. Ur tt-txeddmem ara daɣen d tarqaqt maḍi maḍi. Normal kan ad tt-txedmem. D'ailleurs tura ad wen-d-mliɣ amek i tt-xedmeɣ nekkini. Teffeɣ-iyi-d kan ɛyayet akken kan bɣiɣ. Win iḥemmlen tamtunt tazurant, dinna ad tt-izuzzer kul yiwen amek yebɣa. Dagi nekkini tellement ḥemmleɣ ssanuǧ, yerna ssanuǧ yelha, iṣeḥḥa. Ṣafi, sṭuqteɣ-as ssanuǧ même sufella, axaṭer ma ssiteɣ akken i wakken ad ikcem irkelli ɣer daxel n temtunt-nni. Après ma ad wen-d-rnuɣ un détail i tigad iḥefḍen, ma d-tessitim, ilaq si tyemmast, ilaq ad teǧǧem arekti di tyemmast n aṭas, ilaq si tyemmast ad d-tekkatem ar leryaf, i wakken ad teɛdel irkelli temtunt-nni, u ad d-teffeɣ ɣef yiwen n lqis, ur d-teffeɣ ara lǧiha tuyi, lǧiha tṣubb ccɣel am les dos d'âne. Ṣafi, ma d-tekkatem si tyemmast ad tettdeggirem akk awren akkin akka, arekti akkin akka, donc dinna ad teɛdel irkelli teḥbult-nni n temtunt. Umbeɛd ma tettwayem akka s ufus-nwen, ma tessitim akka i la pâte-nni, ma tettwayem anda yettmenṭaḍ, zuzret-as-d ciṭṭaḥ n wewren sufella, i wakken ad yishel ixeddim-nwen, axaṭer ma tettmenṭaḍ akkenni, yettjini. Ṣafi, wigad-agi akk d les conseils i tigad yebdan asewwi. Mi tt-kfiɣ akk s useqɛed sufella, ad vérifier est-ce que tenṭeḍ-iyi di le plat-nni neɣ xaṭi, axaṭer namuc ad iyi-tiwarit wakkseɣ ma teb. Ṣafi, mbeɛd ttnaqayeɣ-tt-id irkelli, zzuzureɣ-as awren. Après ad ɛawdeɣ ad s-wteɣ irkelli. Ad tt-ǧǧeɣ ad tayi, ameɛna dagi ad wen-d-iniɣ, wa wen-d-ɛawdeɣ, ur tt-ǧǧet ara ad teffeɣ, ad tayi mliḥ. Juste ad tt-twayem tnuqyed akkagi iman, tewwi-d iman-is akka tnuqyed, tcuff-d, am akka tettwayem dagi, syin ad tt-terrem ar lfur i wakken ad d-teww. D lfur, ẓriɣ aṭas ay yesteqsayen ɣef lfur, acḥal la température ad s-tcayem, dagi ad wen-d-iniɣ cayet-as ḥalamma anda yekfa lfur-nwen, mi d-tewwa s wadda, cayet-as-d imar-nni sufella. Dagi attan temtunt-nneɣ tewjed, win iḥemmlen ad tedduṛi mliḥ, ad tt-id-idduṛi mliḥ, win ibɣan ad tili kan normal, akka am nekkni nḥemmel-itt, ur tt-nḥemmel ara ad teḥreq sufella mliḥ. Kul yiwen amek iḥemmel, lmuhim d la pâte-nni, lmuhim d le résultat amek i d-yeffeɣ. Nekk dagi xedmeɣ-as ciṭṭaḥ n zzit uzemmur. Mais llan wigad iḥemmlen ad s-xedmen, ad tt-ǧǧen akkenni, neɣ llan wigad iḥemmlen ad s-xedmen ciṭṭaḥ n wudi sufella. Kul yiwen amek yebɣa, dagi kul yiwen ar ṛṛay-is. Attan temtunt-nneɣ amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ack-itt. Dagi, comme d'habitude, voilà, ur kent-ǧǧaǧ ara, bien ma twayam le résultat, ṣafi, amek i d-yeffeɣ, aql-iyi gezmeɣ-tt-id, wa tt-twayim amek i d-teffeɣ, werɛad akk i tt-gezmeɣ, atan zdat-wen i tt-id-gezmeɣ, teffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d am yeqṭen. Ncallah ya Rebbi ad tjerrbem akk la recette-agi, axaṭer telha mliḥ, surtout s leǧwazat-agi n ccetwa, teffeɣ-d d tayqaqt, d-iniɣ kan, ma ca Allah, teffeɣ-d ack-itt. Tura, puisque di lfur i d-tewwa, donc xtareɣ ad tt-gezmeɣ ccɣel la forme-nni, twayem amek i ngezzem xebz ddar, parce que imaginiɣ-tt-id ccɣel n xebz ddar, cwina yesɛa sskeṛ, yesɛa timlayin, wagi xaṭi. Teffeɣ-d la pâte-ines, amek ara wen-d-iniɣ, teffeɣ-d ccɣel l'éponge. Ur zmireɣ akk amek ara m-tt-id-weṣfeɣ, muqlet amek ara tettpliyi weḥd-s, teffeɣ-d ack-itt, lmakya ara tettruḥu kan weḥd-s. Ncallah ya Rebbi ad tt-id-tessiyem arkulli. Ncallah ad kent-teɛǧeb. Ad negzum, kul yiwen ad tt-igzem amek i s-ihwa. Nekkini amek i wen-d-nniɣ, xtareɣ ad tt-gezmeɣ akkagi. Ad nbeddel cwiya kan, amek ara wen-d-iniɣ, ad negzum. Atan dagi, ad wen-tt-id-sqerbeɣ très bien, wa tt-twayim, ma nniɣ-awen teffeɣ-d ma ca Allah, ma ca Allah, déjà nekkini tessewhem-iyi. D'ailleurs, d tagi kan ar ɣur, ar uɣayeɣ, d tagi ad tt-geɣ s waṭas. Wwḍeɣ-d tura taggara la vidéo, attan temtunt-nneɣ i wass-agi amek i teffeɣ, teffeɣ-d ack-itt. Ncallah ya Rebbi la vidéo n wass-agi ad kent-teɛǧeb. Ǧǧet-iyi-d ṛṛay-nwen di les commentaires, ncallah ad iyi-tpartajim, ncallah ad afeɣ ass-agi aṭas les commentaires. Klikit ɣef le pouce-nni i wakken ad iyi-tencouragim, i wakken Nicola ad tavansi ar zdat. Attan tura temtunt-nneɣ, ad tt-id-gezmeɣ zdat-wen, wa tt-twayim amek i d-teffeɣ am l'éponge. Ur zmireɣ akk amek ara wen-tt-id-weṣfeɣ, d l'éponge, ulac akk deg-s, ur yenni ay ttruḥu kan weḥd-s. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ akked le résultat n temtunt-agi, ad wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di lxir. À la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.